أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Arkani. Aijja óilde 28 tarík, 11 mac, 2025. Onorar muúntu duiyán tinnán hóbor loiyaré házir óiyi Rohingya koumor. Hás gorí ziyán Sokto hoiyaré town asé, town híyanor mazé de asé military councilor torfóttun de asé bum ókkol drone loiyaré hámla gorónor zoriya de asé háñt zon foijjonto manúic mara giyé ar háñt zon foijjonto gáil óiye, hén hoiyaré de asé Mogor media ókkole, Mog bagi ókkolor media ókkole deikké de dahá zar. Aró Mog bagi ókkolor torfóttun ziín Musolman ókkol asé, Rohingya koum ókkol asé, híinoré de asé úciyari diyé, hondilla hén hoiyaré ziín military de asé hámla gorédde asé, híinottún de asé úciyari sáñte táibolla, basi táibolla buliyaré Rohingya koumoré Mog bagir torfóttun zanai diyé hoódde héndilla dahá zar. Toi arekkán óilde aró Mogor torfóttun leikké de dahá zadde ek macor bútore 74 zon foijjonto de asé gáil óiye, aró de asé 37 zon foijjonto ek macor bútore de asé hálak óiye, hén hoódde dahá zar. Hás gorí aró de asé ziyán Rasidong asé, híyanor mazé de asé uggúa moóni, uggúa Mogor melafuaye de asé military hámlar zoriya de asé maiyafua uggúaye de asé mori giyé, hén hoódde dahá zar. Yíanttún hoyek din foijjonto Indiar border ottú de asé uggúa Rohingya mozlum báiyore dóijje de héndilla uggúa manúic, híbaré de asé dóriyaré dhoilla bodhoilla propaganda ókkol, misá zultha elzam ókkol lagadde, zibá niki ARSA r mujahidin freedom fighter ókkol asé híinor uore misá zultha elzam ókkol lagadde yó dahá zar. Hás gorí kiyólla hén hoilé ziín de asé ARSA r mujahidin asé, ziín de asé Pakistan loiyaré Afganistanor Taliban loiyaré de asé zuhazuk asé, contact asé hén hoiyaré uggúa de asé Rohingya koumor ARSA r member de asé añára dóijji border elakattún hén hoiyaré Indiar de ar Bormar ziín Mog bagi ókkolor media asé, Mog ókkolor media asé, híine din bodin de asé social mediar mazé dhoilla bodhoilla misá zultha elzam ókkol lagadde yó dahá zar. Toi hás gorí India sorkaror torfóttun ze Rohingya bái ibáre dóijje de asé, bái híbar nam óilde Musa Ali, bái híbaye de asé India táke dhoilla bodhoilla zagattún aiyaré de asé Arkanor mujahidin loiyaré ar dhoilla bodhoilla Pakistanor Taliban ókkol loiyaré zuhazuk asé, híba uggúa ARSA r member hén hoiyaré de asé manúic híbaré dhoilla bodhoilla misá zultha elzam ókkol social mediar mazé lagadde dahá zar. Aró de asé din bodin Mog ókkolor media ókkole, Mog bagi ókkolor media ókkole ar Indiar media ókkole din bodin de asé zultha elzam ókkol lagadde yó dahá zar. Hás gorí híballa buliyaré, bái híballa buliyaré Rohingya koum beca beci perecani ocántir mazé asé. Toi aró India sorkaror torfóttun manúic híbaré de asé beca beci sek gorar mazé, beca beci sek gorar mazé raikké, beca beci zulumor mazé raikké. Hás gorí farodde óile añára Rohingya koum zeçé zeçé así, fottí zone Allar hañsé bái bolla de asé dua goríyum. Toi aró de asé hás gorí Rohingya koumolla buliyaré beca beci báfa sinta ókkol gorér, ziín niki ulamaye keram ókkol asé, mastor ókkol asé, beca beci sinta ókkol gorédde dahá zar. Ar de asé Rohingya koumoré beca beci mojlisor torof de asé Rohingya koumoré dawot ókkol diyaré nizor decor mazé keén goillé zai faribó de, hondilla goillé zai faribó de, héndilla de asé dhoilla bodhoilla meeting ókkol, dhoilla bodhoilla mocuwara ókkol gorédde héndilla Rohingya koumor bútottun dahá zar. Aró Bangladecor mazé hókkani robbani ulamaye keram ókkol ziín asé, Rohingya koumor fuaindóre de asé din bodin de asé jihador dawot ókkol der, mane de hádisor hotá ókkol hoói hoiyaré Rohingya koumor nojuwan ókkolore dawot ókkol der, din bodin de asé mujahidin ókkol, Rohingyar fuain, bagor fuain ókkol toiyari gorédde dahá zar. Hás gorí de asé ziín ulamaye keram ókkol asé, tará de asé din bodin de asé moidanor mazé Rohingya koumor hókolla buliyaré, azadilla buliyaré lamiyaré de asé Rohingya koumor góre góre dawot ókkol der, zendilla niki nizor hókore faibolla, nizor wotonore faibolla, Arkan decor mazé wafes zaiyaré, Arkanor mazé Islamore kayem gorí faribólla, mosjid madarasa ókkolore de asé kúli faribólla, Rohingya koumor fuaindóre de asé Islam cíkka di faribólla de asé ulamaye keram ókkole beca beci kucíc mehénnot ókkol gorédde dahá zar. Aró Arkan Rohingya Salvation Army ar dhoilla bodhoilla partir báiyain diyó Arkanor mazé din bodin de asé zong ókkol, lorai ókkol gorédde Mog bagi ókkol loiyaré, din bodin de asé Mog bagi ókkolor mukabelattún Allah pake de asé mujahidin ókkolore zitadde. Híinor babute de asé Rohingya koumor nojuwan ókkol ar Rohingya koumor murubbi keram ókkol de asé beca beci kúci óiye. Ar de asé ziín Arkanor mazé jihad gorédde asé nizor hókolla buliyaré, híinolla de asé Rohingya koume beca beci dua ókkol gorér. Ar de asé fura Rohingya koum ze zintí fare híndi de asé añárar mujahidin ókkolore ziín musaada gorédde báiyain asé, híinolla de asé murubbi keram ókkole ar de asé nojuwan ókkole ar de asé masum ókkole de asé Allar hañsé beca beci dua ókkol gorédde dahá zar din bodin. Aró Bangladecor mazé hókkani ulamaye keram ókkole wazor mahfilor mazé, wazor moidanor mazé de asé Arkan Rohingya Salvation Army zindabad buli hoiyaré tokbir di diyaré Rohingya koumottún de asé mujahidin híba bade oinno uggúa party loi zodi ham goittó saidde óile gorí no fariyum. Bekkúlun zodi ettefak óiyaré, ettehad óiyaré Rohingya koumor hókolla buliyaré, nizor wotonolla buliyaré ham goittó saidde óile añárattún zoldi zoldi añárar decor mazé zai fariyum hén hoiyaré ulamaye keram ókkole de asé hoódde dahá zar. Toi aró dhoilla bodhoilla zagar mazé military councilor torfóttun de asé Mog bagi ókkolore beca beci hámela gorónor zoriya ziín civilian ókkol asé, awam public ókkol asé, híin de asé cót cót dinor mazé dorzon dorzon manúic ókkol moredde, ar dase gáil ódde héen iyáre zanai de daházar. Ziín niki ethnic koum decór mazé asé, híinor hók zetodin military ókkole dase no de, hétodin foijjonto military ókkolor uore hámla goríbo héen iyáre Mog baggir torfóttun din bodin message ókkol leké de daházar social media mazé. Aró military council or torfóttun hoódde ziín Mog bagi ókkol asé, ziín dase bagi party ókkol asé dhoilla bodhoilla, híinore dase zetodin foijjonto Bormáttin niyalai no fare, zetodin foijjonto Bormár zobinottún bair gorí di no fare, mari félai no fare. Military torfóttun aró leké de hondilla hoilé ziín niki bagi party ókkol decór bútore asé, Bormár bútore, híinore dase etodin foijjonto marat táibo, zetodin foijjonto dase military loi aró mukabela goríbolla toiyari lo, ar dase decór bútore fitina sristi goríbolla buli aró zogora sristi goríbolla buli aró toiyari ókkol lo de asé. Hétodin foijjonto military torfóttun drone hámla ókkol, plane or hámla ókkol, boro boro bomb or hámla ókkol goríbo hoiyáre military torfóttun din bodin dase hoói aiyér de asé. Aró zaga ba zagar mazé military torfóttun marar mazé asé de asé. Toi hás gorí añára Rohingya koum ó beca beci ocántir mazé aij foijjonto Arkanor zobinor mazé ziín bocobac goré de asé. Military time or mazé yó añára ocántit accílam, 10-15 lak foijjonto Bangladecor zobinor mazé hijrot goijjí, dhoilla bodhoilla decór mazé hijrot goijjí. Ehón 2024 or lóti zibá Mog bagi aiccé, híbar time or mazé yó añára Rohingya koum mazor dormiyanot foriyáre beca beci zulum ottasaror mazé accíl. Toi hás gorí dase añára zulumottún ottasarottún zodi mukti faa foredde óile, zar hók zati faa foredde óile, Rohingya koume ekkán acá goré, Rohingya koume zar zar hókolla, Rohingya koumor azadilla buli aró jihad gora foribó, zendilla niki ehón dhoilla bodhoilla mujahidinor báiyainde gorér, zendilla niki ARSA r mujahidinor báiyainde lorai gorér, héndilla gorí aró fottí uggwá partittún lorai gora foribó héen iyáre Rohingya koumor murubbi keram ókkole, ulamaye keram ókkole, Rohingya koumor elomdar ókkole hoódde daházar. Hás gorí dase Allah pake añáre yó, onorare yó fottí ekzonore nizor wotonor mazé Arkanor zobinot zaiyóre jihad gorí faribólla, nizor wotonor maa boinaindore zulum goijjíl de híinor bodola loi faribólla Allah pake añáre yó, onorare bekkúnore kobul gorouk. Aró din bodin dase Bangladecor refugee camp or mazé dhoilla bodhoilla fuaindore, masum ókkolore dase kidnap goríyore beca beci thiañ ókkol, beca beci foicá ókkol dabi gorédde héndilla daházar. Hás gorí añára Rohingya koumor maa baf ókkol, bái boinain ókkol, onorare hoóir, onorar fuaindore onora farodde óile sukor nozoror bútore rakíyo. Dure dare zodi hefzahana, madrasa, eskulor mazé zodi diyo de óile onorar fuain sáfta sáfta, thaime thaime onorar fuaindore saito zaiba, ar dase hítarar hóbor rakíba sob somoi. Toi beci mehénnot gorí aró ustad ókkole Bangladecor camp or mazé fonná ókkol forer, beca beci fuain ókkol fonná ókkol fori aró kamiyabi ókkol ódde daházar. Aró dase din bodin beca beci hórafi rastar mazé yó zargói de daházar, hás gorí ziín niki Arkanor mazé no accíl, ziín niki Arkanot táiti kolfona foijjonto añárar koume no goré, héndilla ham dase Bangladecor zobinot zaiyóre Rohingya koumor bútottún dase niyeledde asé, deká deki. Te hás gorí Allah pake añárar koumor zedún hórafi ham asé, báire báiye kotol gorédde asé, híinottún Allah pake añárar koumore basai rakók. Ettefak de ettehade Rohingya koumor azadilla, nizor wotonolla hás goríbo buli añára acá gorí. Allar hañsé bekkúnolla dua gorí. Allaye añára bekkúnore Arkanor zobinot zaiyóre jihad gorí faribólla, Rohingya koumor azadilla buli aró Rohingya koumor musolmanor fuaindore kotol goijjíl de, musolmanor masum fuaindore kotol gorí felail de, furai di felail de, híinor bodola loi faribólla Allah pake añáre yó, onorare yó fottí zonore kobul gorouk. Añár hotá eddur, añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.